Malo lava soifua talo whakali nei fo ia so fau ai usi mai whaafonga. O le whaapoponga le nei o a Tamua lau Samoa, Entertainment TV mai Samoa, ai usi mai al whaafonga. O le langalanga al whaipule o le atukuki po Rarotonga te anau tu iono. I le Citizen i New Zealand o mātua Samoa. Mamanuia. Le foi ua tatala mai ai le malo New Zealand ma le avanoa i atumoto le Pasifika. E malanga asiasi atuai i New Zealand e au noa ma se toe talo sanga o se visa asiasi. O le aso se fulutasi o le masina nei o Aperila, lua o lua lima. Le ana whaalau lua whalau i tele mai ai le ofisa fumlanga i ngā New Zealand, lea la asanga. Ina ia amata whaamalu mo le sfulua masina mua e whaata itai atuai i le aso ono i Leilua o lua lima. O le swinga lea mo tangata Pasifika e sa loto ai lava o na malanga i New Zealand i tutono le lua sulfa masina. Ma mawhai ona nofo i New Zealand i le ono masina o le tausanga ai le mwhai ona sili atu ma le iwa masina. Ai te tau lava na whaamaliaina ai a inga mo le visa asiasi i la tau mai atunu o i lalo le fono al Pasifika e au fiai le Federated States of Micronesia o Fiji, Kiribati, Nauru, Palau, Papua New Guinea, the Republic of Marshall Islands, Samoa, Solomon Islands, Tonga, Tuvalu, ma Vanuatu. O le awha awawa na whaalangolanga le taitai ngā le tua mo lona tō whinga fau o le sui pristene. O le vai asa mua le nei o le fionga tuala Nico Palamo. E peo naloa i ai le sauninga whaapitoa le whaamsinonga. Ma awai atu i ai e fionga i whaamsino le whaamsinonga whanua maswafa. E au fiai ma le pristene ai o le pulenga mo na tau ainga. Saunoa tuala i le sauninga na whae atu ai le tō whinga fau. O le sui pristene o le whaamsinonga whanua maswafa i lona whaafetaia. Ma le whaamoemoenga i lona tangata. Mai o le aia whaatino le ngāluenga i le mea e ngā tai le silafia. Mai a whea ai le tā ua o le whaamsinonga whanua maswafa i le tausia o le tātauanga i whanua. Ai o soa lau pulenga o mata upu e la ngona ai lona whaatauwaa ma le anganga atoa e ngalue ai matautua mo Samoa. O le tausanga lua fesfuluiva na tofi ai i le fionga tuala. E avea ma whamasino o le whaamsinonga o whanua maswafa. O se tamali i wailonga, lona ia fo i taimi ta alonga le lankapi, whaasolo ane ai ina avea ma polokiki, ina ua manu malo mai, whainga palo ta tele o le tausanga lua fesfutasi, na toa se fulu tolu ia te ia whaipule o le vanga whaupu whai, a le tautua Samoa Party, o lana nofua inga mua il palemene malona i tu malo, o whaleata se sae. Ile avea aio ia ma whaamasino o le whaamsinonga o whanua maswafa o Samoa, lea ua toe whaamanuia nai le tōwhinga sui pristene, i le ono ai o tausanga i le ngāluenga whaamasino. O lo whaawau iai le vai aso le neisa sa o le paseka, po le whaamna tuina o le vai tau le aso maliwa Jesu Keriso, ma tātou mai tau i nai e ka le sia e lua sa whaia lantou sao ninga whamanatu, o le paseka i le asto na ina te anei, le ka le sia mo le maua Iova ma le ka le sia le atua. O taltonunga na e na o le paula vale nei o le taimi o le tausanga, e lātou te whaatino ai le whaamantunga o le paseka po le Passover. E pei o na whaatino e mo le maua Iova le lolangi atoa, whapena fo le ka le sia le atua, po le taltonunga le e iei le atua le tamama le atua le tina. Pei ta i o lo mai tawina iei sina esenga le whaatino ino a lātou sa maanga. O mo le maua Iova e na o le pasi o le whalawa le whaafeteina ma le waina, ai le isi e tau mafa. E peo na maasani mai ai lava, i a lātou whaamantunga i tausanga umabai. Whaatusa i le paseka le ka le sia le atua, e whaatino le tau mawhaino le areto, le whaafeteina, ma le vai mumu o le whaatusa o le waina, po le toto Jesu Keriso, e peo na tusia i le luka i luasfulua whai upasfuluiva. E le sauninga o le paseka le ka le sia le atua o le tamama le atua le tina, sa whaatino le fiafi fo o le astona ina te nei, i lona siona i le taulanga ia pia, na tamua i le mulumulu ngā ao, le sauninga o le paseka, matali sua whaatasi, e au fiai whanau matangata mātua, o le vai aso atoa lava le nei, o whaavasenga fo i moa lātou sauninga ma ana pongi, o vaianga umalava o le whaamantunga o le maliwa Jesu Keriso. Inesi o tala, o le lona lua ile nei o vai aso talo na amata whaaulu talo sanga o le kota masani ale malo New Zealand. E whaatu mwai talo sanga tangata taitota si atu i Samoa sfurvalu whani matau sanga mātua, po o mātua fo i mawhanau. O si tia le a whai o tangata anga pa atu i Samoa, mai le afe se lau, le afe ono se lau.
o lo tu maulava le whaingata o na whaatu tumu nei awanoa. Talu le whaingata o na maua awanoa whainga luenga o tangata talu sanga. Mo o mai nei lava, o lo iei lava ila tau na manuia ili sei o le lua le tolu tau sanga taluai. O lo whaatali lava ni ngā luenga ma awanoa o whale, ai o isi whale tonu wa fuai na whaatu tuai ila tau talu sanga. Peitai o awanoa ia o whaatumu umalama talu sanga i lunga o computers. Whaatusa i whainga na sawai. Salafo ile meli talu sanga. Masanga whaingo fia i lava i tangata o na whaatumu talu sanga i nei vai taimi peitai. O lo awanoa pia foi ofisa malanga ia pia. Mo fesoasoani i tangata mana umia le awanoa mo e angawaa. Ile se i whaale tau sanga ale malo New Zealand. E mawhaiai o nanofo maui New Zealand, ngalue, matalo sanga mulmuliane ile citizen i New Zealand. Samoa nalo Samoa Entertainment TV ile nei tula. Whaftai tapo e mai, whapoponga ile taimi lava nei, ile aso atai au e whaasoi fuaya.